Di tanah barat Pulau Jawa, di antara sungai besar dan hutan lebat yang belum terjamah, berdirilah sebuah kerajaan tua bernama Galuh. Kerajaan ini tumbuh dari keselarasan antara manusia dan alam, dijaga oleh adat, dan dipimpin oleh seorang raja yang namanya kelak menjadi legenda. Galuh bukan kerajaan yang dibangun dengan tembok tinggi atau senjata berkilau, melainkan dengan kebijaksanaan. Sungai Citanduy mengalir sebagai nadi kehidupan. Sawah terbentang luas, dan rakyat hidup dalam ketenangan. Di pusat kerajaan, sang Raja Galuh memerintah dengan sikap sederhana. Ia tidak memisahkan dirinya dari rakyat. Baginya, kekuasaan bukan tentang duduk di singgasana, tetapi tentang menjaga keseimbangan. Setiap keputusan selalu didahului dengan musyawarah para resi dan patih. Doa-doa dipanjatkan kepada leluhur, karena mereka percaya kekuatan sejati berasal dari restu alam dan roh penjaga tanah Galuh. Namun kedamaian tidak pernah abadi. Awan gelap mulai menggantung di perbatasan kerajaan. Dari hutan dan lembah, ancaman perlahan mendekat. Kerajaan-kerajaan lain mengincar tanah Galuh yang subur. Bisikan perang mulai terdengar, dan bau besi ditempa memenuhi udara. Raja Galuh menyadari satu hal, perang bukan pilihan, tetapi terkadang pengorbanan adalah kewajiban. Ia berdiri di hadapan pasukannya, bukan sebagai penguasa, melainkan sebagai pelindung. Genderang perang dipukul, dan pasukan Galuh melangkah dengan tekad yang sama bertahan demi tanah leluhur. Pertempuran terjadi di antara kabut hutan dan aliran sungai. Tombak beradu, panah melesat, dan teriakan bercampur dengan suara alam yang murka. Di garis depan, Raja Galuh bertarung tanpa ragu, bukan karena ambisi, tetapi karena tanggung jawab. Luka menghantam tubuhnya, namun ia tetap berdiri. Akhirnya, musuh mundur. Tanah Galuh kembali sunyi, menyisakan jejak pertempuran dan pengorbanan. Rakyat menyambut kemenangan bukan dengan sorak, melainkan dengan air mata. Mereka tahu, harga damai selalu mahal. Sejak hari itu, Raja Galuh semakin memilih jalan sunyi. Ia lebih sering menyepi, bermeditasi, dan menyerahkan kejayaan pada generasi berikutnya. Ketika usia menua dan kekuatan memudar, namanya telah tertanam dalam ingatan rakyat, bukan sebagai raja penakluk, tetapi sebagai penjaga keseimbangan. Dan saat matahari terbenam di tanah Galuh, siluet sang raja seakan menyatu dengan alam, menghilang, namun tidak pernah benar-benar pergi, karena selama tanah ini masih dijaga, legenda Raja Galuh akan terus hidup.